Gethsemane lafkhoer laqcaer-awq. Laqcaer mya lor. Caer mq caer mqsiq-aer caer mya jeq. Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lawr. Ardanq bae lar gar, yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma laer aernaeq mawf mya. Gharduq jawrluf-eu yawqcu saqlaq saqma, saqlaq saqma deuq hawr nae, คณะกรรมการ gharduq jawrluf-eu aer ma. Khoernae gharduq hawsav luf-eu saqlaq arbawr lawr-iq, nuima keuv lafkhoer, baqma dir nmr ngar nmr maqnoeq keuv-a lawr-iq, heulof ya ja lar taef laer. Aqjeq baqda mirnae aernar, ngaq-euq gharduq nar heulof ga ja gharduq nar, maqghanr lar nya siq laer noeq nya lawr. Lawr teumirnae, cawqjaer yawkar maqghanr nya lawr-iq teumirnae, dawqja jir yawkar maqnya nya taef. Nar teumirnae lawr-iq, yawmyanr jir mqja nya nya lawr. Tiq lar-aer nar jawrsaq ma, tiq lar-aer dawqtawq lawr-iq. Tov nar, maqshir aer dzeur ma lawr. Dawqja yawkar maqnya nya-aer mir-aer, aqngeur jeq laer ja ja bae ma lawr. Ardanq bae lar kar-euq. Ok, heugar teu, aqnymr caev-aer yaq lafkhoer lawr, guiqlanq huiq ma laer naeq mawf mya. Heugar teu, guiqlanq dawq ya ja keuv-aer ma. Ngar nar, dzeurlar ngae nae, aqjeq mirnae heulof gar maqyawf-ir mawf nga, aqjeq mirnae heulof maqlar dov, saqlaq-eu maeqshi lof maqlar dov mawf nga aernar, dzeurlar ngae ngar jir ni lawr, aqcawq jeq tsawrganr maqjawr laer mirnae, tsawrganr jir teq-eu baqda mirnae aer ma. Nar teu baqda mirnae, aqcawq maeqshi ni dov nae dawq ngaeq laer teu ngaq gharduq yawrma-aer teq nya lawr-iq, yawrma-aer, ghawqshar shar-aer daef byan jeq mirnae laer nar, maqjawr haw-eu mirnae lawr. Narkhawr jir yawkar maqghanr nae, aqcawq nae khoerngae ba dzeurlar ngae nae yawyaq ngae nae, aqcawq nae haw teq lafkhoer yajawr, aqcawq nae-euq aqcawq lafov teq dzaeq nga laer bi haw lafkhoer yajawr mirnae, aernar aqcawq maeqhu le dov nar lawr-iq, heulof tiqjeq nya lawr, guv-eu jeq-anr lar ngeur-eu jeq lawr-iq, heulof ngaeq nar aqcawq-aer bae tsaq ler ngar siq, heulof nar gharduq jawr-eu tiqghaq nar bae deuq ler ngar siq lawr-iq. Nar teu baqda mirnae, heulof gar lar dur nae yawkar maqngaeq ler mawf nya ngaeq jir ni lawr. Aqjeq mirnae nar, heulof aqsur nga nae aer lof mae, jawr-eu jeq khoer maqjav baqda mirnae lawr-iq. Aqnymr ciq dzawgeuf lar ma heugar deuq bae, aryaq yawnymr laer aryaq lafkhoer lawr. Garkawv tiqkawv bae hawlar kar-euq, Maqtae sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18-anr nae ba 25-anr keuvni, aqduimaf hawlar ma lawr. Aerkhawf ni ngar maqgui jir le gar tiqpov gui lar kar-euq, heugar deuq bae 19 hawr nae 20, 21 laer aqduimaf gui lar kar-euq lawr. 18 nae gui ma lawr-iq. Yeqsur Kali daefle-eu garkawv-aq heulof-aer mae. Aqyawf-euq aqma Maqli Yorsaev-anr danqdzaq ir-eu gharduq ngaeqcawq caev taq-euq mae. Aerkhawf, Maqli aqyawf oermr maqbar-euq minav-aer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae yaq caevler-euq garkawv yawqhar yawqha yasiq-eu mae. Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Maqli-euq myavpyawq narmaer maqbi cawv ni aqyawf janrma laer noeqluf-eu aryamq lafkhoer aqyawf noeqcaev-euq mae. Khoerlof-aer sharnoeq luf ngae, khoerlof-aer sharnoeq luf-eu aryamq-anr yufma ma-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf jawrgar dovle-awr heulof-aer aer-eu mae. Daqbir-euq aqli Yorsaev-or, Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu garkawv taqnoeq shaq. Aqyawf yaq caevler-awr, aqyawf yaq caevler-euq khoer-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae mae. Aqyawf aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoer le-anr Yeqsur laer nawr myanrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqli khoer li-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr iqbax-euq lafkhoer kakhof dovnaeq taef-a. Gar nae taqmaq lawr-iq, aqdirmaf heugar khawvlar kar-euq garkawv heu, aqgeu ngaeq-anr pyeuflar nga aernar, Yeqsur Kali maqdaef le-euq siq khoer pyeuflar-euq garkawv pyeuf mae. Nyiq par khof dzeur-ir mae, lawr, nyiq par khof dzaeq nyiq dzeur-ir mae. Nar teu baqda mirnae garkawv heu pyeuflar nga tiqjawr, aqdirmaf-euq lafkhoer jir ni iqnan aer ma. Garkawv heu aqjeq garkawv aqjeq gharduq nga laer nar, iqnan aqdirmaf janrluf-eu heu mae. Aqjeq nga laer aqdirmaf siqnya ma lor. Iqnan aqdirmaf janrluf-eu aqjeq gharduq janr le. Aqjeq gharduq janr le. Lawr-iq, garkawv heu ja keuv taq-eu aqjeq mirnae Mirnae garkawv heu pyeuflar nga nar, garkawv heu lafkhoer pyeuflar-euq garkawv heu, iqnan aqduimaf janrluf garkawv heu lafkhoer pyeuflar taq. Nar teu baqda mirnae, Yorsaev hawr nae Maqli aqyawfnyaf-euq lafkhoer pyeuflar luf-eu garkawv heu aqgeu jeq mirnae pyeuflar nga nar, Yeqsur daefle-eu laer ghae-eu baqda mirnae garkawv heu pyeuflar. Nar heu lafkhoer ya haw ngae tiqjawr, aqduimaf hawmawr-eu jeq aqgeu jeq nga aernar, Yorsaev aqyawf aqbur tiq ghaq-anr bae ngaeqcawq caev taq-awr nae, sheuqdanq dzaq ma laer aer caev taq-euq hawr nae ja caev taq-euq mae. Sheuqdanq dzaq dzeur-eu gar dur mae. Aerkhawf ni heulof-aer aryaq lafkhoer aqduimaf sharnoeq-eu sher. Heulof-aer aryaq lafkhoer aqyawf nae aer caev taq-euq yaqmiq khoerghaq aqyawf nae ngaeqcaev taq-euq lawr, aqcawq maeqshi aer caev dzer taq-euq yaqmiq khoerghaq yaq caev ler-euq nga laer yagaq. Iqnan aqduimaf lawnmr aqjox noeq nya. Heulof-aer garkawv pyeuflar-euq nar aqjox noeq nya. Guv-eu jeq jir anr lar, arlawr-iq, guv-eu jeq jir ni anr lar, khoertaf aqgeu jeq nga. Noeq maqdov-aer pyeuflar taq-euq mae. Aqjox janrpaq nga laer khawf ni, arlawr, aqjox janrpaq nga laer khawf noeq maqdov pyeuf-aer mae, Yorsaev aer ma. Aqjox janrpaq nga heu, aqjox ghae paq nga heu, khoerjeq-eu jeq laer noeq maqdov-a. Teumirnae aqyawf gharduq garma maqdav, noeqdov paq-aer maqghae. Nar heu lafkhoer aqyawf aqgeu jeq yamawr-eu nga aernar, aqgeu jeq ya-euq nga aernar, yawduq yawcir lafbawq, yawduq yawcir lafbawq-aer aqgeu jeq nga. Yawshawr Miqyaer, Aqda Miqyaer-euq mqtav ghaq-aer tiq ghaq uiqdov-awr aqyawf yufma ma-eu lafkhoer, aqyawf heu lafkhoer arciv tiq taer jav taq nga laer garkawv yawmyaq jeq aqyawf nae ja shaw taef-a. Aqgeu jeq nga laer aernar, aqyawf yagaq-eu dawq, aqyawf nae ya narhaq-eu dawq khoer, aqyawf-euq gharduq lawr, aqyawf jan coer paq-aer ghae garkawv, aqyawf yagaq. Arlawr-iq, aqyawf jan coer paq-aer ghae garkawv, aqyawf nuima taq coer paq-aer ghae garkawv, arlawr, aqyawf noeqtmq coer paq-aer ghae garkawv, aqyawf yagaq-eu mae. Aqyawf heulof-aer jeq-anr bae, heumyav jeq-anr bae yagaq ngae tiqjawr, aqyawf-euq nuima tiqpov taef par-euq mae. Aqyawf heumyav jeq-anr bae yagaq ngae tiqjawr, aqyawf nuima tiqpov taef par-euq mae. Aqyawf heulof-aer, aqyawf nae noeqtaq-eu khoer-aq tiqjeq-a. Aerkhawf Miqyaer nae cafgaq le-eu khoer tiqjeq-a. Aermawf-eu jeq aqgeu jeq nga aernar, aqyawf-aq Maqli nae, Maqli aqcawq bae maqbi siqni ghawq caev caev ma laer noeqtaq-euq khoer-aq, Yawshawr mqtav ghaq-aer tiq ghaq yawkar nae aqyawf nae dawq ja ja cawq le, aqyawf-anr bae garkawv yawmyaq jeq, aqyawf jan coer paq-aer ghae garkawv, aqyawf noeqtmq coer paq-aer garkawv, yawheu deuq-anr bae yagaq ngae tiqjawr, aqyawf-euq nuinoeq nuidur hawr nae aqyawf-euq nuima dawqtawvluf par jir-euq. Ngar aermawf-aq, aqnymr tiq aryaq lafkhoer aernaeq mawf nya. Iqnan aqduimaf haqgar cu Christmas laer-eu dawq heudawq-anr bae zagaq luf-eu aqduimaf Kalizaq deuq-aer ma. Myaqmyaq ni tiqpav tiqkhof saer tiqkhof, tiqkhof saer tiqkhof, tiqkhof saer tiqkhof janrluf-eu mae. Iqnan nawr Yeqsur daefle-euq baqdanae iqnan aqduimaf lafkhoer aqgeu jeq par-euq le? Nawq-eu lafkhoer aqgeu jeq zagaq-euq le? Aqlor, jawr ma lor? Jawr ma lor? Nar teu baqda mirnae, aernaeq mawf-eu tiqjeq nar aqgeu jeq nga aernar, Yorsaev aqyawf nar yawduq lavbaw-aq, yawduq aer-eu khoer aqgeu jeq nga aernar, aqyawf maeqhu paw can ghae paq-aer ghae-eu yawduq, aqyawf ledav paq-aer ghae-eu yawduq lavbaw-euq mae. Nar iqnan aqduimaf-anr nae lavbaw maqlor. Aqyawf heulof-aer jeq bae lavbaw mae. Nar teu baqda mirnae iqnan aqduimaf-anr aernaeq mawf-eu jeq-aq, aqduimaf jir ni lavbaw maqlor. Yeqsur Kali daefle-eu mae. Heulof janrluf-eu aryamq myanrlar luf mae. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Yorsaev noeqpar-eu jeq-aer, Yorsaev par-awr nae Miqyaer nae aer-euq maeqnan can tae-euq jeq-aer lawr-iq, aqduimaf can ngae luf maqlor nae. Aqduimaf can ngae luf maqlor. Iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer nga, sharnoeq paq-aer nga. Nar teu baqda mirnae, heugar Heqbyaer sanqbof yawhuiq 6 yawnyir, yawhuiq 11 yawnyir 6 lafkhoer aqjeq nae taq ngar nar, tsawrhaq tiq ghaq jan-eu jeq maqanr nar, Miqyaer nan-anr shirni maqdaef nya laer aernaeq taq. Jan-eu jeq maqanr tsawrhaq tiq ghaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer nan-anr shirni maqdaef nya. Nar teu baqda mirnae iqnan Yorsaev-euq daefzir lafkhoer jir nae aqyawf bae, aqyawf heulof-aer aqyawf nmr jan taef-a, garkawv jir yawmyaq jeq yagaq-awr taef-a. Yeqsur maqdaef le-euq minav nae Irsaqyar nae ngaeqtaq-eu Jarlif ardeuv jir aqyawf yawqjawr naq gui-awr taef-a. Yaqmiq yawshawr tiq ghaq yaq caev ler taef-a, garkawv gaq-awr taef-a. Yeqsur garkawv maqpyeuf lar mirnae siqyar khof maeqpaw nae aerkeuv taq laer ja boftaq Jarlif. Nar teu baqda mirnae aqyawf heulof-aer jeq bae yawmuiq-aer yagaq duq taef-a. Aerkhawf heulof-aer jeq pyeuflar ngae tiqjawr, aqyawf-euq zir bae aqyawf-euq mawrdo lafkhoer pyeuflar taef laer aqyawf maqnoeq-a. Nar heulof-aer jeq bae yagaq ngae tiqjawr, dzeurlar ngae nae maqkeuv lar mirnae, Miqyaer nae aertaq-euq dawq khoer aqyawf khoertav par keuvle-awr nae yawshawr, Mqtav ghaq-aer oe kar-awr nae aqyawf bae dawq ngaeqcawq maqcawq yawmyav jeq lof janaeq jawr, aqyawf yawduq lavbaw-awr aqyawf jan lafkhoer Miqyaer-euq gar maqkanr yawmuiq-aer can. Miqyaer nae aqyawf bae bimr mawf lof-aer mrcaw-euq mae. Iqnan aqduimaf daefzir jir ni Miqyaer aqduimaf-anr bae aqjox bimr mawf nya, Christmas lafkhoer aqduimaf-anr bae aqjeq bi, aqjeq biza mawf nya, aqjeq bi par mawf nya. Lawr-iq, aernae aqduimaf sharnoeq kar-euq. Nar teubaqda nae Yorsaev aqyawf noeqpar-awr nae, aqyawf noeqluf-eu khoer maqgeuf ni, aqyawf noeqluf-eu khoer maqmr ni maqjanr ni aqyawf noeqpar-awr nae, Miqyaer nae sheuqghae-euq lof-aer cantae ghae-euq mae. Heulof cantae ghae-euq mae. Nar teubaqda mirnae, aermawf-eu jeq heugar teu aernaeq mawf-eu nar, iqnan aqduimaf-euq lafkhoer jir ni, Kalizaq-euq lafkhoer jir ni heulof ghae jeq bi anr paq-aer nga le. Aermawf nar aqgeu jeq nga nar, jan-eu jeq khoer lawr. Miqyaer nuikhanr shir paq-aer yawlaeq daef nya-eu jan-eu jeq khoer bi anr paq-aer. Aqmeq. Jan-eu jeq khoer bi anr paq-aer nga. Aqjeq mirnae heulof ghae jeq bi anr paq-aer nga aernar, nawr jan-eu jeq maqanr nar Miqyaer nuikhanr shir ni maqdaef nya. Jan-eu jeq maqanr nar aqjeq mirnae ya jan nar, nawr jan nar, nawr Miqyaer jawrgar lar-eu ngae tiqjawr Miqyaer nawr bae aqdirmar guiqlanq bifnaeq nya mae-aer ya jan, aqdirmar Miqyaer jawr mae nawq nae shar-eu gar Miqyaer narhaq naeqlaf mae-aer ya jan-eu mae. Nar heulof durni, nawr jan ngae tiqjawr, yawqjeq navluf bae guv-eu jeq maqaer, nawq-euq lafkhoer pyeuflar luf-eu garkawv deuq maqaer, maeqnan paw taq yawf-anr nae maeqshi paw nawr le la nya-eu mae. Aqjeq baqda mirnae guv-eu jeq maqpar jav. Miqyaer nawq nae jawr-eu baqda mirnae, nawq nae jawr nae, nawr jan lafkhoer Miqyaer nawq nae jawrluf mae. Aqmeq. Teu baqda mirnae aernaeq mawf-eu jeq nar, iqnan aqduimaf myaqmyaq ni Kalizaq deuq aer ma, myaqmyaq ni Miqyaer jawrgar lar-eu ngae tiqjawr, guiqlanq sharlar ngae tiqjawr, Miqyaer guiqlanq bifnaeq nya nga laer maqjan baqda mirnae, aqjeq ghae yawmuiq-aer jawrnan navnav maqnui dzaq-anr nav mae de, yawmuiq-aer noeqtaq-awq lawr-iq. Aerkhawf ni, aqyawf gharduq nar muiqdui dui-aer nav mya heu lawr-iq, yawqgar yawq-ir-eu gar mr-ir-eu, nawr Miqyaer guiqlanq bif garkawv yawmuiq-aer maqjan baqda mirnae nawr jawrnan navnav gar mr-eu mae. Gar mr-eu deuq aer ma. Khoertaf heu nar aqduimaf gar teu jawr deuq-aer keuv siq, gar teu jawr jawr-eu siq. Aerkhawf dzeurlar ngae, ngar arcuiv yawyaq-aer nga nae ngar Miqyaer lafkhoer jawrluf-eu, jawrluf lafkhoer tiqghaq haiq laer aer-a lawr-iq. Aqjox-aer nga aernar, or Kalizaq geuflar-eu taf nar, guiqlanq sharler-eu nar, lo bifnaeq le mae jer, mq-anr taf nae banq laer gale mae jer laer jaq. Aqyawf teu baqda mirnae Kalizaq geuflar laer jaq. Iqnan heulof ghae jeq maqngeur-a. Yeqsur-eu garkawv heu nar, aqduimaf jan-eu jeq pyeuf-a, jan-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, nawr jan-eu lafkhoer, nawr mr-eu shar-eu tiqjawr, aqduimaf-anr bae jir ni paqmar dirdir Miqyaer guiqlanq bifnaeq nya garkawv ya aqduimaf jir yasiq nya mae. Teu baqda mirnae ya jan-eu mae. Jan-eu jeq-aq aqjeq mirnae ya jan nga aernar, nawq-euq lafkhoer pyeuflar luf-eu garkawv, nawr siqnya luf mae. Aqjox ghae garkawv la laer nawr yakhuf yamawr taef-a. Nawr jan-eu baqdanae guiqlanq shar-eu baqdanae nawq-eu daefzir lafkhoer zanqler paq-aer tiqjeq pyeuflar taef-a. Tiqghaq nav maqpuq maqmawr haw laer maqngeur paq lawr-iq, puq mawr taef-a. Nawr jan-eu baqdanae guiqlanq shar-eu baqda mirnae nawq-eu daefzir lafkhoer nawq-anr bae guiqlanq keuvle-eu, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer nae mrnaeq laf-eu, nawq-eu daefzir lafkhoer janrnaeq laf-eu, heudeuq-anr bae aqduimaf yawqghaq navluf mawr haw taef-a. Nar teu baqda mirnae nawr jan-eu jeq khoer nawr heulof mr-eu tiqjawr, tiqpov sair tiqpov nawr jan jeq lar, tiqpov sair tiqpov nawr ghaq kavlar mae, nawr Miqyaer maeqshi lar-eu mae. Nar teu baqda mirnae aernaeq mawf-eu jeq nar, jan-eu baqda mirnae Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu jeq yabi pyeuf-a. Miqyaer-euq maeqshi cantae-eu jeq yabi pyeuf-eu. Aermawf-eu dawqtsuif nar, nawr jan-eu lafkhoer Yeqsur Kali nawq-eu gharduq daefle-eu mae laer jan-awr nae, Yeqsur Kali nawq-anr bae kakhof nya-eu ghaq mae laer jan nar, nawr paqmar dirdir noeqpov noeqpar nae, nawq nae noeqtaq-euq khoer maqgeuf ni, Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq-aer can laer aernaeq mawf jeq pyeuf-a. Aqmeq. Ghovshaw taef lawr-e. Ghovshaw taef lawr. Nar teu Miqyaer lafkhoer yawmuiq-aer can, garkawv tiqkawv janaeq nya. Arlawr-e, garkawv tiqkawv janaeq nya. Pu tiq pu jav jer, pu ngae ba, aerdeuq, pu ngae ba laer paq ma, pu tiq pu jav jer, arlawr-e, pu tiq pu lafkhoer lawduq tiqduq jav. Lawduq tiqduq jav-eu nar, lawduq khoerduq-eu lafkhoer tiq, aqyawfmaf jawrluf-eu tsawrhaq deuq nar, yawqghaq navluf, arlawr, yawqghaq navluf, ircuf dawr-eu maqaer, nuijanr dzaq-eu maqaer, miqcoeq laeqciq nga, ngar jeq gawr khmr deuq deuq yuf nga yawqghaq navluf, yawqgar yawq laer maqjav nga. Nar teu baqda mirnae lawduq khoerduq lafkhoer tiqnan keuvlar ngae tiqjawr, yawbuq baef laf-aer tiqnan. Yawbuq baef laf-aer baqda mirnae, puiq deuq bawqdzaq bawqdzaq-aer, puiq deuq jasawr jasawr, aqjox janr paq nga, aqjox ghae paq nga, aqjox-aer ghae nae lawduq deuq bi shawrlar paq nga heu laer, aqyawfmaf jasawr-euq mae. Jasawr ngae tiqjawr, aqyawf tiqghaq lardov nae Aqjeq laer kur-a nar, aqbawr shawr laer kur-aq jeq lawr, aqbawr shawr laer kur. Aqbawr shawr laer kur tiq ghaq lardov nae, aqyawf aernar, aqjox janrnaeq nya nga laer aqyawf noeqdov-eu ma laer jeq, aqjox janrnaeq nya nga maeqnan caw tae lar laer, aqbawr shawr laer kur-euq ghaq yawmuiq-aer ir-awr nae, siq yawmuiq-aer yur-awr nae, lawr, lawrduq mawq dawrduq gharduq laer yawmuiq par laef, yawmuiq par laeqmuiq laeqmuiq laeqmuiq-aer, arlawr-iq, laeqmuiq laeqmuiq-aer nae ghae khawf nya, lawr, ircuf par maqdov ngae lawrduq-aer, ircuf-aer aqjox-aer aqyawf tiqpov lawr maqshawr lar. Nar tiq ghaq par dovlar-eu mae, lawr, aqjox-aer paq nga aernar, aqbawr tsaq laer kur tiq ghaq par dovlar-euq mae. Aqbawr tsaq laer kur ghaq jir par dovlar ngae tiqjawr, laer, ngar aqyawf heulof ghae naeq khawf ni maqmuiq lar, heulof ghae naeq khawf ni ircuf maqshawr lar nar aqjox-aer paq nga aernar, tov nar ngar aqyawf bae dawq yawmuiq par maeqnaeq-a lawr. Aqbawr tsaq laer kur ghaq nar dawq yawmuiq mar ngaeq nya, yawmuiq mar maeq nya, yawmuiq mar aer nya-eu tiq ghaq pyeuf jeq. Nar teu baqda mir-a aqyawf par dmq baf-awr nae yawmuiq par-aer, heulof-aer laer heu jeq yawmuiq par jamuiq naeq nga, yawmuiq par jamuiq nae, yawmuiq par aer muiq naeq-awq ni, kuv yadeuq nar aqyawf haw-eu, aqbawr tsaq yawmuiq par dawq ngaeq muiq naeq nya mirnae, yawmuiq par maeqnaeq nya baqda mirnae, aqyawf ircuf maqmuiq laer maqpar jav paq laer noeq. Nar par ngawqdov aqyawf tiqkawv maeq jir nar maqshawr lar lawr-iq. Nar nyataf tiq ghaq par dov-aq, aqbawr deur laer kur lawr-iq, aqbawr deur-aq saqlaq ardeur laer nga, saqlaq nar aqyawf nar aqjeq nga aernar, saqlaq ardeur-eu ghaq nar sanqbof maeq-eu saqlaq pyeuf. Sanqbof maeq-eu saqlaq pyeuf-eu baqda mirnae, tov-aer nar ngar janrnaeq ma laer jeq. Ngaq-euq sanqbof dzeur yadeuq aqyawfmaf-aer dawq maqnarhaq ngae tiqjawr ngar arcav yur nae darbi cir yur nae uiq nae tiqjawr aqyawf narhaq-eu mae, aqyawfmaf aerdawq gaqler-eu mae laer lawr. Nar aerdawq gaqler-eu mae laer aer-eu baqda mirnae yawmuiq paq-aer nae arcav yur nae juif, darcir yur nae juif jir par maeqnaeq mae jeq, maeqnaeq khawf ni-aq, ircuf maqdov ngae lawduq-ir maqshawr lar. Lawduq-ir maqshawr lar. Nar arsaq saq-aer ngae tiqjawr tiq ghaq par lardov. Aqbawr jav ghaq laer kur lawr-iq. Aqbawr jav ghaq laer kur tiq ghaq par lardov. Nar heughaq jir ni khoerdeuq laer tiqkawv taef-a maeq boeq jar taef tiqjeq maqjanr nya gar aer-a, tiqjeq maqghae nya gar aer-a lawr-iq, khoerdeuq maqjan coer-a. Nar teu baqda mirnae aqbawr jav ghaq heughaq aqyawf mr gar aqyawf janr gar kuv yadeuq maqhaw-ir-aq. Aqyawf-euq aqli nyiq ghaq sheuq-awr nae lawduq khoer ngawq pan dzae-awr nae yawmuiq paq-aer lafkhoer paw ir-awr nae, lafkhoer paw ja-eu ja guv ja meuq, lafkhoer paw ja-eu yawjawf hawr nae hawtsaq mur shir-anr taq-euq khoer aqyawf mawqkeuv yur nae bafdov bafdov-aer ciqjae ciqjae-aer nae tiqjawr aqyawf shawrlar-euq mae. Ngar aermawf-eu dawqtsuif nar aqjox nga. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer arnavni nawr lafnyir paw muiq-eu arnavni janrmuiq naeq khawf lawduq heuduq lof-aer arnavni janrmuiq naeq arnavni janrmuiq naeq lawr maqmuiq lar. Yeqsur nae aer-eu jeq-aer, paqmar dirdir muiqlar nya iqnan lafkhoer paw nae dovle-euq khoer lafkhoer paw nae nawr maqlar shawr, lafkhoer paw nae maqlar muiq-eu taf nar lawr-iq. Iqnan lawduq heuduq lof-aer dur-eu mae. Yeqsur Kali jir ni aqyawf daeq-eu mawf-a taqkhmr dur tsawrhaq deuq-eu laer daeq-euq khoer-aq, heulof ghae baqda mirnae daeq. Nar teu baqda mirnae lafkhoer paw nae yawmuiq-aer bi shawrlar-eu yawmuiq-aer Miqyaer nae bi mr mawf-eu yawmuiq-aer noeqpov noeqpar-awr yawmuiq-aer cantae-euq nar, iqnan Miqyaer-aq lafkhoer keuvni siqnya mae. Nuima lafkhoer keuvni siqnya baqda mirnae noeqpov noeqpar-eu khoer aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir ni bi ur paq-aer, nawr jan lafkhoer noeqpov noeqpar-awr nae cantae ngae tiqjawr nawq-eu daefzir lafkhoer guiqlanq keuv gar yamawr-aer ngeur dzaeq ngeur dzaeq Miqyaer-euq guiqlanq par cawq tae lar. Aqmeq. Nar, nyiq gar tiq gar, iqnan aqduimaf jan-eu tsawrhaq deuq-anr bae haw-aer ngae tiqjawr aqyawfmaf jan-aq geujeq nga aernar, aqyawfmaf mr-eu khoer-aq jan-eu mirnae mr-eu jeq pyeuf mae. Heugar tov-aer gaq taq lafov paw hawkar ngae tiqjawr deuq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 6 yawnyir, yawhuiq 11 yawnyir 6-anr nae 7, 8 laer hawkar-iq nar, Noraq garkawv hawr nae Aqbyaqhaq garkawv aernaeq taq-eu. Noraq jir ni aqyawf jan-eu baqdanae sanrbaq ghawqma tsov-awr nae aqyawf-euq paeqyaq maqyaq deuq buq-ir-euq mae. Aqyawf jan-awr nae Miqyaer nae aer-eu gar aqyawf jan-eu baqda mirnae aqyawf sanrbaq ghawqma tsov-awr nae aqyawf-euq paeqyaq maqyaq deuq buq-ir-euq mae. Aermawf-eu jeq nar, nawr jan-eu nar yamr caw-a laer aermawf. Aqmeq. Jan-eu nar yamr caw-a lawr. Nawr aqyawf jan-eu baqda mirnae dzeurlar ngae uqyaer maqyaer le haw khawf ni-aq, Miqyaer nae aer-eu gar aqyawf jan-eu baqda mirnae sanrbaq ghawqma tsov-awr, sanrbaq ghawqma tsov-awr nae uqyaer le ngae tiqjawr aqyawf buq-ir-euq mae. Aqjeq baqda mirnae aqyawf Miqyaer-euq dawq-anr bae yagaq-euq lof-aer narhaq geuf-awr nae mrcaw-euq baqda mirnae. Aqmeq. Teu baqda mirnae aqyawf yabuq-ir-aq, lafov par-eu gar ngae tiqjawr Aqbyaqhaq jir ni aqyawf jan-eu baqdanae aqyawf-euq jawrduq-anr bae byaerdzae yaf-awr, Miqyaer nae bif ma laer aercaev taq-euq mirkhanq-anr bae aqyawf candov ghae-euq mae. Aqyawf-euq jawrduq bae aqyawf byaerdzae yaf-awr nae, aqyawf jan-eu baqdanae irdov. Heulof durni aqduimaf-anr bae aernaeq mawf-eu jeq-aq lawr, aqduimaf jan-eu jeq anr nar, Miqyaer nan-anr shirni yawdaef daef nya taef-a. Jan-eu jeq anr-eu nar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yawdaef daef nya taef-a. Arsaq saq-eu khaqdaer nae ma, arsaq saq-eu dawq khaqdaer nae ma. Ngar smr dawq lafkhoer lof-aer nae ma. Ngaq-euq maeqnan aer caw sher. Jan-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Nawr jan-eu tsawrhaq lof-aer daef nar, nawr mr-eu shar-eu khoer yawqjeq navluf lawr. Nawr mr-eu shar-eu yawqjeq navluf, nawr jan-eu tsawrhaq lof-aer mrdov shardov laf taef-a. Nawr ngaeq-eu tmr-eu maqaer, lafov par-eu kar-eu tiqjawr, jan-eu tsawrhaq lof-aer ngaeq-awq laer nae mawf nya. Aqjeq baqda mirnae, nawr jan-eu nar, nawr jan-eu garkawv-aer aqcawq bae maqtsaf gaq-aer, aqcawq bae maqaer naeq-aer, aqcawq bae maqmaeq tsaf-aer maqghae-a. Aqdirmaf aqkaqzaq lafkhoer jir ni, heujeq janr nae, yaghaq janr maqaer, jeq janr maqaer, heujeq janr nae heulof-aer ghae nar taqler mae, tiq ghaq bae tiqjeq nar nar heulof maeqnaeq mae lor-eq. Aqjeq baqda mirnae aqyawf janr hawr nae, aqyawf mawr hawr nae, aqyawf jan-eu baqda mirnae aqyawf heulof-aer maeq tsaf naeq. Heulof-aer maeq tsaf lof durni, iqnan Yeqsur Kali garkawv jir ni heulof-aer naeq mawf mya. Iqnan aqdirmaf jawrluf heugar teu jawrluf-eu Kalizaq deuq-anr bae jan-eu tsawrhaq lof-aer ngaeq laer naeq mawf nya. Iqnan nawr Yeqsur Kali nawq-anr bae baqmar dirdir guiqlanq bifnya-eu garkawv, Yeqsur Kali nawq-anr bae kakhof garkawv nawr baqmar dirdir jan-eu law nar, nawq-euq jan-eu jeq khoer aqcawq bae maqtsaf gaq naeq-aer maqghae, nawq-euq jan-eu jeq khoer aqcawq bae maqaer naeq-aer maqghae, nawq-euq jan-eu jeq khoer aqcawq bae maqmaeq naeq-aer maqghae. Aqmeq. Arsaq saqlaer gar jan-eu tsawrhaq lof-aer mr laer naeq mawf. Iqnan nawr mr-eu shar-eu gar nae siqlar-eu mae. Nawr jan-eu baqda mirnae Miqyaer-euq lafkhoer bif-eu daq maqaer, Miqyaer-euq gar mr maqaer, Miqyaer-euq gharduq laejae-eu maqaer, heu-aq jan-eu baqda nae Miqyaer gharduq baqmar dirdir mr-eu shar-eu jeq laejae-eu mae. Aqshoe ardanq baelar gar aer lof-aer, nawr maqjan nar, heulof-aer mr-aq, Miqyaer nae geufmawf-eu jeq maqmr ni, jawrnav lafkhoer nawr guiqlanq maqsar lar mawf-eu aqjeq mirnae, jawrnav lafkhoer nawr gar tuvlar nar nawq-eu gharduq guiqlanq ja laer maqjan-eu baqda mirnae, nawr gar mr-ir mae. Aerkhawf nawr jan-eu law nar nawr lar-awr nae, Miqyaer dawqkawq narhaq nar guiqlanq baqmar dir ya taef-a. Miqyaer gharduq nawr guiqlanq nar, Miqyaer dawqkawq narhaq nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer gardanr coeq taef-a. Nawr jan nar, nawr jan-eu tsawrhaq lof-aer heulof mr-eu mae. Teubaqda mirnae aernaeq mawf-eu arsaq saqlaq-eu smr dawq heu lafkhoer aqduimaf binaeq taq mawfnya. Jan-eu tsawrhaq lof-aer daef-awr, jan-eu tsawrhaq lof-aer ngaeq-awr, jan-eu tsawrhaq lof-aer mr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq yawqha nar taef bi keuv ma guiqlanq tiqpov saflar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Guiqlanq zawr mar huiqmya nawr ngaq-anr bae aryamq bifnaeq-awr nae, aqnymr jeq gharduq muiq-eu Kalizaq kaqnaq-eu pu lafkhoer yadzaq keuv yawqjeq navluf, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-eu Kalizaq deuq bipyeuf mawf mya laer, arpyar daq-eu lafkhoer Miqyaer nawr ngaq nae jawr nae ngaeqnaeq tmrnaeq laf-euq yawqjeq navluf khoertav khawf guiqlanq huiqma. Nawr ngaq nae jawr nae mrnaeq laf-eu gar yawqjeq navluf khoertav khawf ni guiqlanq huiqma. Iqnan aqnymr tiq yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq guiqlanq pyeuf-awr nae, yawdaef daef-eu maeqshi paw jan tsawrhaq lof-aer daef-awr, jan tsawrhaq lof-aer ngaeq-awr, jan tsawrhaq lof-aer mr-eu Kalizaq deuq pyeuflarni Sanqpaq Miqyaer nawr ngaeq-eu dartae naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma.